Bon cousin, Mozine, Dambienne, Nkamba. Sana wo bolo wo da domba boda mbune ndinya bara jeni sana. C'est Pierre. Boyton à Calampi. Secteur D. Domba wa pandi. Mose me yo madame me din ya dombi. Mo bi mo wala o. Mo mona pi ni madame mo wo no da ma jil. Dikala ka nyi. Mo sen le maka kien sa. Aton no da mal. Mo mare boila. Ton pe ma bena yorum pemene. Be mare boila wa. Marare intase. Be mare boila do. Mare pini ma mo sa boila. Aton pe na bon po mo domba. Mo tobo. Pe mo bocha a Pierre. Me si so na ne so e kakala so. Mo bon bo ba so e kakala so la. Ma gel kun ja kakao. Ma tom pen ma ba so e len pe mo mbora. Ma ga. Atom pe mene. Ma so e la bibina. Ya mboye ngwarla. Bakar je don loma bakar je jar loma. Mo ba we kidilim. A papa nwa. Ya ma bui me lala. Dam ma men ye do. Nda la kala kiwi. Be ayere yu mbo apaba wo kaleo. Aso nwa. Ya mfu mwe kaka. Be mfu akaka wa. Be man le kontor ba wu manye kontor dana. Ba si wonje mati ba manana. Ma ba si so le. Do su ba la bempe man do su le ba. Be si so kala bembula. Man do su be ntombwe man be wasala mbambe muila ngana o man kwen wasala ye welo gine nan don dine ye welo sembe mbo bui bellawa be si so kala be puso mbale le ko nye be dillo isi ngwen kun gal ba si kala sababu ni nyimbwe donc bembo bella ndon nton da perne kene pam pemanter bezene nton perne da nanta ko no janenle ngo no bi na sar me initié be ngo no janenle le ngo ko pane ko tan ko kurgo ndina gi ba wa no bi wala ko tan la ko sala mon di mpe non ne mi keke anada wan biare buila adon ba mi ko fule ne zizi ko kotokoto nya semon bembri le kwawa nya semon na so impene nkulu je be kulu yo la fule me wi ncha dan nkerelen kunkon nol do a manlia mana nya buyin kwalla minin wata ganganla minin wata jimila minin wata shawnela gantuma ka woni kiwtuma don ka won ben kwalla haya man usi piano do haya wosen don no la son yake bel na ganen jaran kanan gon we man bi go nukun ndo bi na lugwa lambo sanan wa lambo la gal man do bi jakun kalom lodona wo yesen lole man barana ba wan ban yiri yawa nan si queen ambula ndadina mama mbere sili kun kwe bene mi ba katamu ne nkwale ya do man ne sole ne kwaipie namba we dondo ban wuso nan talan kwale mama kun kan gwa we mango no kun ban wota gwanjere na mfon mi na ya ajin sababu lendi dagwa kelen lo ajin na mfon bebio mi bio gwambio jala na penna jalkuli asoyin ka kenan yan sanawo be mbo bela
ta go man le ta na go man le patalu yarne gwene zuni do man da dan gala patalu abula dan te ka pa ka ubi panan jam bom mena sena go nto no boso ya le do bombu be ngole ngula anan le bui ma sene mi pourne ou bien to na bengu ma ya mi bui ne jada an we ngusina nyaku ka tambor puisque abna mama bel selo da ba gusina nyaku ka tam nya ana mi to pour sembia lawmbia no kala barkana nta mene a jala pa lienen akiri la do an tuturun la sena le bombu ya go nton la musuyo min fo ka kanjin ta da goya kala a bimbinne ba bula nwe anja gana ngomba aywe le ba yudon dina we mena ga eso goya lo fa gana wo do apuso das fa ya gun donc ben gole da mo do gole apanwo mini wata swene ben tuye nya kwalsa anda tulim ben kwalda tuli ya ngwi mini wata ben wudna ya nya kwalda dana ben kwalda ne ngwi mam be agun ya yi ben ma pe da wana mon tutur sene en gros mon bi mon no dombelin da wana ndo initier man no we initier bel bot de bel ya konna tondoma ay ndo di man fu ntan ta wana yo mbanye biyo donc elle ta dans le caralo non wase mi gol na gangana da ben dire a gunji an ni amen a gis dan ko bolbal ndo dina de mo mankenke na ton mbul birne ben diri da gwa la puissance l'Indie a bien goulé c'est fou ndo mo mambaranke enseigner na lagwa no mbul dia kor len senka dudu bemba korwa man ko mayi don fo mon wo bien wo zizi ko mi ko ful koto ben do ani an dia gana ntonta kana o so da wo ne apaba anwo shemo dota sanala ma gin don shemo la nga no na mbago mi mena na gin ba lele ne kiebo ne jaba ben don da wana gor nan bel bi me shemo den la no gwa dalan to makalne agwa so da mangana mon pie ma so amini shemo den na agwa dal ko sonne bo ma yire bula gwa ma le to ma pie sen be mini kella te minna pia adagwa nan don kyo mon bel bwe nsoni man sene mi la ke de jakala no funi ma ya ndo ko dini minje ko we bel be addo la dana nyana ta kiena we no be ampan we ta kiena ndi u be ampan be ake kelen sababu ninti man be ake len bi me ke kan furma ake ne sorla ke ne kiusilo fukeme be akwal na goron ke genya kwal ba nwowa mbebe buenzo ba won kana awu do semo de ndini wagi kan don semo nto be akwal le boya njanye na ba men ne na lol ma sia ki ami kuru be ki ami furu be min naw be semo le ben don da kwale ana koro be wo kan wo bi man be semo la da kwale wo boje kan mi mu nya tapar we ben bin ger pawa mbu be wukel biu te mi muin tel moyen no me kam min ke wu min ger yatan do an le bibie mo wo mon we bia dan kalam pie na da wala wu boso monan go sa nya de ku ja na wu boso kwallam bi no ngonan ke ndo na mu galana sine yipini ana yini abokon ka kya dan kal tel moyen apaba anwo be ka kiye bokun ka mi amen lele ka gi ba kun be bia mi ale bambama sana man bel bi ma konkon bo mana konkon bo a jal kan ka initier kun
bia konkwal do bia zulle goron tiene ngel ko goron tiene jordane gasane tulkana gel ngemela tant que mon bouquier bia man gelen kini lo bia chemu gwankala be ko konkwal bo ubie be kende we donc moi men die guerre papi mi men la gan mi al men do be dia a kwal che mbiar parpe a tombe a manki kelsa a wala papasalia bana parpe alina an weekend kan chanta gan huile benam yaba mansil ka miya donc bel bi me chamo zulembe ben zul biwe mbanu be mankela ko je mbasunyo sen lelan denan bena ga kanalen wika chuni non no ma be ni germen pan ja la mana gere shi enda data pie mi menen be netin la na mbogone nke we agwo awo gere fonta angwa dona pan nda ka wakale ye nda wala tan ubut adobi ndo manu ngwa na shemo denan ba bebi walele benjem kier dim pama mbobwele mbao donc bia de gwan kan do termina ndinde wo ya lo biene sanu mo pe koro ma kana bien da banda pe ka mimbi wo kan ko ke dinin fami mimbi wa in sena gere kana ya wo bokan tone an ko nana an sababu biye be lawnon dolan kan win donc bia da gwan kan bana wa gwanji bon ka dona nan yipi ni an ka telmboy ni an bu ko bibe be watan tolan kiri nan le jam manan jaran lol ko be no dal mo wana be yika le bo man ko mun jimbe le be ndo mo wana kana soro ben sin yin wona yita ko mbe mo me yi sen yi be bia a kire donc ben kunyon le be yiton ye ba na pi no adin shamo da gwa kala mbetu manye nol do be menen wata jalla na doin na boy doanye na gwa ma jampie ma jamini no logo wa histoire pe lol na aga sana ma gurna done sana pe ma gurna done an nonala aga fo mbusi le lokoso sa bia gurna don la mona mana angwa anko a lotil ba anwa la ka her tun ko to le nyum bambon tapene na nyum dan kana anja na ton do na penma masike gana gwa yala benin bien lo la ma jamini no na anya gerbere mbwa worpi mena na no ma lo agenje no ma ba se ma we akokun mo no yo anko kenle se pa ma we akokun mo no yo anko kenle ma jami no ma mboje ma se kin we atoje ma le koyo asa we kun na gwa ko lewo soba jami ndo ma boya be ma se mbe ma anu ma gwa no da nan wala girin no ma wu ka fu busini kele abe bien ko ambo akugora mona lango ankola awupi masare boyo masare ma asemi anagan agurna done saison le mona ngwa kwa selo mana sidi emini tompema bebena mbo kena ya nya walangana nsamba jawamin mbe boltie nsemo boda no boda no la antalela anwa mele semo do adon dalala anwa mele bebe no le ka don ka we dagu no buito dagu ntotor aka kuntu de soba bon chutuma don ka woni meni wata do si manantan kyan donc be no le anyana tante bwe gangana le nte jiki pen meni wo gana mulin jike bena men ko kam gwana
be la to be ziude be ne men kungwana na wiye be akirin ta pen nola kama wakilo donc jikini ta pena gan minin wata man pamban wenni magana minin wata an ka kila na zana kena na do winya ka pangele no ka kilo yan wo pamban we bawa jiki bampenawo ata zuma ata goso wala bon pamban we nime kana zamadu aminin no dona soro lan zamadu amin ne ye zamadu na kwa dombel barale guri ana alu le te min do non len lu sa wonto to na gwa andom mana sarkubwe zamadu dona sarkubwe sisa zamadu pala la dono no mana abula ba lu sa gwa te be lu sa de ke na ton su no kukuida man sen suis la gona dona talpel do zamadu ndatte man woke man sen na fam wala kaje ma ba mi kana ma bondan senali man sen dini sono don bimbe ngana kalama mana lula ko sa bien que suna so sole lula be sa bien que kun aso sole asu ko wululu kenan ma ga gona awo jimi yana ma wo pie do man kana sen man sen donke sen be pena be ada yala kana kiko ma wonya sen ma won sen mi akoso don gala ka belna be jimi la kalnante boy kene munu gangana na nimi mpambon wele ka gana ambula anwe nya man ber bi man no la ne man no ne man no bi mana ne bon ko la bon ko la so ene donc be sine mi ke mini kilo min gerle ya be wo ko no ko ji agana na mushin ko lan zone ba ne boy ko la ka benter we dombielo ba jigo mo man we ango man wo yi nemi mboko si brane ba ne boy ko la be mun de wo dombiena mon bia muy kacher boy nimi gangana la ndom bombolo min ton belama am pombon we ka kana mbolo ngule belli non ne lembi majaji majampe jamine ndom wata be pombon we kya o min nimi adin gangana ne ndom mantante kya ma bulma swebo ma be tuma yow adon winya awusu dona tam ben do manje an bodie mon bia do mo wusu kel boy wal nyenen ke wajala na muy kurun to non pim anya njindo ke bi nke lo mini de bi la on de pie ngon no we mbo mera ou bien soit lenti sembia wusu dona ngwen lo nem bi kun kan nal Shamol tagwan Shamol do be tagwan la kila a man ya guri ke kusunsun kana man wul boya gana ben terwe jala mininta man washe nyala wiso mininta man washe nan anjen lempen wiso aton so awo jala mininta wo mon ko de gana bene ko jagana ko le lesse tata lelen dana ngole ko ne malan ko le ben ko sa la fule en wo ke
ja bwelle mene ja la mun wa le pien don be kule mi ala fulwa mu shi no da ma mbir we kimi men mo non don bi minin ta on wala soyen ka yigu nan le kare we jalla ya yigu na da fu da ka groupe ne a kawo ba am sen kana be mi to bulita man bi mo dum bon man yi impera na ya de ala na bere se wali to menen ko min ja ne ba ko so nja nto man da wa man si sana pe mo bel pena man bi mo dum bien dum je domale wi lugana bon o san pie bebe o tian ta ne miningan domale tian mane don si bisini mane ndon chantana wannan ta tian ne dia si bisini kala wolle do zugana man ben bi mo ton donc ben domale te lelen denen be pilo be no do la ka dinin kyoma ya na mi la ngwa ka kire ne nwe no denen pie nwe ki dom la a telmbure ton bon wal a se kuru gana kuru ne goma na me bi mo goma an yi kuru gana awo gwe gana awo yar gana awo bergana awo nyomo donadi gana al tewe tan telum go inte ba man ken tuma chu bente kama penalo ma be min geriye don kanla ba wono de nan pie ka shemo de nan pie wa anin chu donc bembe man kel de lelen de nan bi ne goro ba ka famille man pi mana mi lan gwa ka kirnene on wombe a min kelon famille ne pour que la paix ici ko so bola gwa bada ya bene initié non la manko san ben yo ndine kenan sana ma ite ngweji at manta chu nto bulen jaga sana chuta donc ba chu kele bele be mini kelen do nto ne ajin do no ngana mo be man kalen kondon ndin do man ka be man kalen na donc ba ite ngweji kele bente nto ne mi muine na ye duni be ya njal ko pelo mi muine na ya la ka ando mananta man ko man na sala bo mo wasonto mbule gala sin le nyen banje bene permana milanga kirna ngwa ko ba mini kanana ben won kwawa ndo mo wusin si da mini ma be do manjalla wa ma apa ko solo ya milanga kirna wake mara ba ne da man da benji sona ndamano ashi man din tuma ashi na mini man wo man duniya na amin mil din weta min sasa ya meter bia pa migu no win ta berlen gole ka la kyong pampana migu no win ta donadil din gole ka wana migu no win mu pensi sa mu ko mu pene bibinene kama histoire ma ben berde ben pe ma migu si no bongole ben to kun ko mule ben ka kana nya migu kele kun ko ko mule asiri yina min ndo lelen tena mana ko ben birije man pian koko sha mi ke mi ko maseo ndi mel ben den ya be ben to na ndo kala ka si koko ka popor ka mana yi koko enya na mi ke teta asi na mi ngana lele ben ja ginde be mingule mo mi ke teta ben na mi ke sa asi tuma ne je insha man wu ma a mi ke na si lembela
ndi mala ndi mapia di bacho anera mon salon ton go da do so bakel no bona le gado na ke docteur pele puisque do su bale mo piano sisa ma se mo ya ma di ya bel mo ton da ali mo sin ni mo ba mi aton no da mala mo mare buila mo tan pa ma builom aton be asun so kal dun piaman mo ton be asun kala mo jata mo ga mo sa buila donc mo bel sa mo din la mo ton go initier non la mo ko koni ko pa ko sietane ka ko korgo le gogo mo non la yo kore ndon we kan koni ben be ko bento we minita mbe yala men kiela kan bube kan wi bwe ko woni ba wi len kiekun be nan te non la yo kore ne lele mo na gwa kore ke do si bian yola komi ka ben bibi me kore mo ya me ore yola ni a kompina don si ben ante yola ni ma kuini a gondo be piu do so ni ndini famille ni yawa je mo kur ko antan bien men san a yola mi pina to la dite to we ko chaque année pour que ngandene ben san la ban san ben won koni ne dialek a gien wa le fuku wa lela ndunjola duwe njal dudu tata mpin man yo mon tempere man yo ga ko lindana man pepepe ben number mbo na mpin ma be sa na man ndina donc ben ta pepepe ta mon ngara lo si tan don na lo so mon don do to wa ne ya mpi me si kele manan don si gwen man si don bibi tanon ko de pousser gien a gien jalmo wana wa le fulu ko ga o manja zana na sarma yini mininta manje bela pina adon je wa ndila mininta le gugu na adaga dina adaka kun sana be maye simana a wamala akakada ko ka mime be ka gole ja mime na wo alila a domba yoro nyena no ma biya ta ni kana ni ke zana ni kana ango futo to ni nyena ba ku biena no wa zana ndo mun ga zana mu be man ya ko na puisque mo bel perne ma gantu mo an kana won sen fu ganake ma dankun ben wombe washan don pie wanu gantu mo an kana waton belenke ndon ganne ndon ma dankun washan don ganan yala wanu angu gina tuturu mo ko ndon gina mo non woko na to kwalla washan don mi tigan sampie yala washan don wana woko mo bi mo no to ke mo lombo don wasen wo ndon en shenli ya wi wedinye en do sengi gole ni legu nkemia u muy sorkena ka biarbane atonon go kan washen don sampie washen din ne de dan yirmiyaw ben wo mamman je geli mam bial soin galan laena antere buila ngwin damtan no dal ben pe mi hi manen je bie ngana muiso summen bana bembim ne minin ka bi anket bembim manjar kolya nden gor man lel sare builo taw jolen ke bula lelare builo lele mbolia lel din don sila kakala jolen ke be men gwardin ganan de wilo ma lele ma men yedol ni tana bula am pew min do ta she dina do ma ona se kunu fu busun kwa sala donc
déjà c'est fini o funen de sini du non be nan kun kana puisque ndini dembele ko irta ndini men jene usu ndayi mini donc be men nan ngon wala nan funi tamin no dala mbapiyu sisa donda anya kus donda anya bon que denen do so kana gidi le ko ton quoi alors katol ni ko wa na tan kana puisque donda anya wa tol le sisa wo kwaka wo ga don din ban ma san farka shine wo da wo gagana dunnon le na miningo ka dawon umbulan kama kilo umbulan min kirsi ban bu busuti minina non don le busulinya da wa tutur da mata ta kana ma yirin to yu mo kwal sisa mo kwal ma pem pi ya amen donc bia sin je bandon man o so da wa gabela wa tonle si bamba da même bia tanla ka da wa ba dangal protéger ma menen be bolo ne min buine kirsi bia wo biambo wo min buine kirsi ban be din be onda gabia pelo alla la alla sin jalne belne wa tonle sisa oke woli wo boye bia bella be men badno wa no moro mia do nyana ngoti na wa ta ne so ne sine a kondola ndo mini kirsi ban voilà ala ni dombale ngole dina la no gwinsa na da mini alors mbagi gasi nina tashi don wala modina tashi ne mituma kibio benen ba kila mon tonton bolle yisi tuma do na kal lo yifu na we bibi ya dia wo wora ka chenle a bien le mente dia wo to ni mente di ku na don na bien bia chekal nimi no men tonton bolba ma se mo gole ma tonton bol bali be mi men na morma mo do be mo don men be na komala mo jin na komala do mana na komala mon pore mon gone tanta do sela tambo do sela umbolo ndo min kirsi ba bien tamase tanta mo bambam donc si kere na dam mini ma do ma mo buleli mo bel pen ma min tuma ki biyo ben ya ne ki ba kwalla man giya na anton kwalla ma se be do so nyana ndana la ba mon kun kan min bule dam tan do bor man goy tugule goy man jura no duro man mo di kingi mana balan chose soir mana fundo ndi mama mana amona de puisque be mo famo kole jiro ne bala masidina yendi bacho ne wa kingi ne no mona donc mo samo gwan ku nyale mo be gwan ku nyala man mo we ma jatam kunene ayu ma fu fi be jal kununa o ben yan ka dimbe sandal ba do ya de gata wadi be men wadi ma sembo liu sem ba san yan ka da sen ku kana ya men pemi man tala sidne mo man ko mbamba mo na sala ma relève si ko mo ban yan ka je la wona damin adana shena akorba bere sen bu pi bien sen bu mi apanlo mi yala nluo mo sen de be bi ko le mo lar pi mutan mo nyana no bo koreo no be na kwa sarton le mo we lar pi ni kafo nyelo jaba kafo ni madana noren dile akitana ana gwa kamile ami ambe ne mo we lar ka pi ban kamile ga mo ko man kana bo gor mo pi madama man jeta mo kamile pi ba madama mada jeta mo wor pi mo sena yi simami ma jangi gole tugole la ke a sena gwa lar to mi lar la kutur mana adini nenne sen akana mi mo dir to pem sena mo benter mo no me mo mari gyepe mo ji ki gile mo bi zamana yar ki gile maka man
mo ne ngia pio mo mini gelo be ne asen kun ka bolon ba me na asen na ma se zamana yer bio agon fofol awe nya pano yu be fo ko pina nya ngol ka pan ma se dina da mana mo na ta mo tin mo gwa to ne ngini wel na gwa secrétaire gini wel da ma si na wali yo na to pila zikri la won zikri dal zikri do da do nyana athon pem sene mo bocha ne kele ka pelbi ne ala ka chu ma asi don shana asi yaka mo nya ka twa si kala bebe mo sen din to we yal gana de nye kana ma yorno mo sa gwa kunu ne miyake a jal mo sekire ginya yalli Messi pi woni mo yene konta be mon pia ma sen no ma kam no mi mulbi man je be on je be mini mullu be mbo wejew mon je wal yal donc ben sala na pemene mon no ma ber sima mo lar pi mi da mo kam la pi mi da mo wor pi mi da lar la kutur yana ke mo be pi mi da bene zo zana pemena mo tangi double aki adini limami la an sherdi amma ndia pie do so bianam ba kan be gelo ama sa no ngi ga ma kya dimbar bu me be ye ma tu nga me no ken go ma bugu mi nsi le mo sen soin ai ke mo ma nso me nso le pa be nya ma we si ma ta sala ndia ma se golo ndim pa bo mo bu mo mi ado bi ma da be bi goran lel bi ya ma sen tana mo so bo nya mo ron toan ma na mo korbo ka be yini na ga ai o mi ala mje wolem pene be yono ba kenan lel biya ma se beto ma sima ba men da mo tina pe mon da yara ma min ko aw se mon chin kwal be ma se be on bi be pe ma se mfi mo ya ma man bi na siye ise ma na ise ma no ana pe ma ai ma ta tan ba mo ga ne ka re si bu en chan bien na yal gun beton na yel bode on tomale lo ta akiba lo basa do ma pe lawr ma barka parce que pourquoi ma pi ma law barka njine si menta se yiri be law be chaba en nyal do na pe law barka njine ndom barka sam pelgana kuze bon la zi kana mo to la o le be gwa wa pe wa o to gwa o bulin le o le la zi da to ma pe bo pero men ye mo di ba cho a batem ko la to fie son la do su da la mo ko so ko la ko do su ba kana ro ndi yir ni do su ba na ke krita le ba na mo lo ko pelo anto de ya ba ke ka law na pe masidin law mi muine do mandowa law na wo kata kedide tuma gananyana mo andina tashe kele belam biye mi sumburla andina tashe kele adina biye mi barale puisque tashe ko wane pelo me yo ma fidèle mbe mo se bi mo bon da wo to akwe mo pe ma bi me ma ase ma wandin konana ta se brando mbe mo bi di me na madon ya madon ma madon tu konlo a gal ma bia zizile ye mi ngule ne ni lele mo pian madon ma tu konlo se na mo bi madon ma tu konlo nke kana won bode wo sun bi ko na we sun don galon wana sun le we yir ko konlo mo me mbere we kana le nye bi odo ma wo gabil pelo mamen be we kana le bien bien o gabil pelo la onyan kona ke dosu bana mon perenta dosu la do no marfo wi ne lundi ma min do ende bon topena si mo Jean Barthélemy dosu ba alunje mais mon père ne mais abala wazi sabio be mo se don do sela amado wul kolla wazi sabio jala min bambanta la ma se je lawlu ala don kele taw do no kele peka lawna abibinele
man ko ban mo bel pe man law masidin law me muine de mon do wa law le adeni man to mo le chatan wo adin na pa queen adin donon panye iba donc be même pe mon sen de do su be man sa law yon ko ya benin dina be même pe ma sen de do su be ma law yon ko benin dina mais law dina peka be mbe mi munyim papa waka mon ko mbe si zizio mnyin zene don nyim papa mbe mi bui zene don nyim busu de minao zila wa ke tumo so wa panle tout ça va benen ya bia gan nya bora kele yo pe mo mi keke ma si die la sene to ba mi sonda gan nya bora mi keke ma sin de weyi bia wo do anyambula ma ko ya tew gan nya bora do bi mbeda me min tin tuma kan gerse law do menen to dan do to benen jenya dunya mo mbagiyo do gi mbel taman do nan ji do nan nje men gananji ndo gananje be men fini ji be men chanji be men lunji ndo lu nje puisque law na be ken do page kala tanam ba ka pana maya we se zudi ou bien moi se o donati di ben de la suite bon mo mayo ajala manam ba ka pana be be adin bia apema nan go ibem voilà mo ya do su gya ma gyor ko ngwa sanu andraga to su la gya na we do pi buen mo ko ba pi le wa ngalpi ba pi buele moto wa kido ake ana ngwa mo ya moto wala pi buele ake ba pi buele ansi pajalpi bon ba pi buele galan ko wane ben wo ka miane nansara mo modo pass ben sai wo njim be ntasiene yirni si yala masa yala ka tneo bon mon piquel pi mi alama andin que ça veut dire quelque chose ben domo de be pi ngel mo nata ben domo de nem pi me kana be mon papa nem pi me kana mi alende andan repere kakda kusu kaka ba ye azinya bonte de do la la le andom de mi ana kiula nan do dolema ben be pi kel pe mon don mi ke pi len ki bwe semana ma do de do mangole ne pi la mimbe bon on donc y be ko don wa panina wa mera pa ko don kele ko don kele khila ko don kele nye kenan ka sorasi mona kala ne ke nan we différence là be teni be sorasi on tout dem me sorasi ou bien gendarme ou police ni donc wo sen do mona la ben ko don kele yem ya gana man dai mo dosun woran teni man an wa différence zane ka min korni pelo be mo yo ko ma mona kan ne man kin be min ya ta ko min funta ne gwa min fulawo donc kan doin métier bia donc quel ben an boko bia to kalne kan ne ka ben dan sorasi ye kin que teni na mon no ma sorasi wa donc quel abo mimbi c'est notre tenue aussi odon donc odon mona man abura o mo kuru boko le ka pa dana ka min korni abetan pelpe kana ndo zikowe me ti bachi na nya ai ndi ma pelpe tam ba mane ya est-ce que nyambi lo bena boy ben jeni boy lo boy akoyina est-ce que ni yitan manan sumu ai ngwa she
ben ma kele wala ma cousin fidèle. Ntone besila min fu ma nkun mantia aban la bambio. Besila ntone mase mo yo mo no da majil. Mo do ananta tamo gulan ne tamo jihan ne la wari boy famille nsa da ma yin ko no do bi min ti ko ma sa ne bi u bi mo gulan ne mo keno tamo ne ma do ma nya don ele kola relève là don ele nyam papa famille là. Alors ngon bon wa na mbo la bala ngon bon la do so wa pa. Masu gongo mbobe bola ba mela ka kana braki utan sina da waya a wakadini orna da bargala jene kontan la ona tona lesu wala woli bebe asikele lawo da muka gana annimi wa gan kenan donne tamene nyu woyo anan yirin tamen en pele nyu dankana na yirni donc en yire chantant melon yo pe mon men ke bakene men dal ke bakene men chuche bakene men chugu bakene mo men be mo shekune bo mi wo sen don do so nan ka wo pe kona wo ma da ales kon zana wo su do ka kunka wala mo kun bo woron digule na gwa mo men zene ka wo zana chantant kele mo men be no iba na no iba so kun bo nke bibi o do so se kone wo ya ta kontan woran trigia ata ni ana menen mbere wora relève mbie banu gwa pepera gwa ata sensi brake law bel na bo gan abo gan kala se gon bo mbi mama law nyon ko mu do abia ke do so law tone ke si dintuma law tone voilà keto ma toy amina toy lawan ndo alesi amina lawan ndo alesi amina lawan ndo alesi lawan ndo alesi